Atye. Wii po mono mwaka mene me giko oboni ma oyagego cen ci lek iol? Apo do i mwaka gin alip aryo ki aparacel. Ineno kite con kwede. Eh. Man dong man amito amiyi assignment acel me awata. Eh. Ka dong in ityeko program madit-ni, an angeyo in pud igire pud iyubo wer. Ayeko bedo manok do. Aa lok peke. Akonyo kore, akonyo kore. Apwoyo. Apwoyo. Lawiny radio, Wango FM. Wango FM. Hello? Yes, apwoyo. Apwoyo matek man mujee lubara moe ki a loyo to co. To co tye ni wu lubara moe. A to co tye maber an atye ite tela pa Rwot Casimiro Ngom. Mm. Kare mino wora eno. Ber atye ka kwono matek gin atye ka timme i paco. Mm. Amito ni kidwok tekwaro cen. Apwoyo matek an mujee lubara moe. Apwoyo. Apwoyo Apwoyo, mzee. apwoyo, apwoyo. Wango FM. Apwoyo matek tutwal. Yes. Richard apwoyo. Wapwoyo ladit. An apwoyo. me cito kwene ma in ibibedo ki iye. Eber. Pe wubed i kom kom aye, kom aye pe ibedo iye. Makato loyo ducu aye dong amito dong myero dong weri dong rwako kato. Kakare. An apwoyo wan omake kunnu. Ber opwoyo. Lawiny radio atye ka gamo cim aryo dong keken apwoyo. Cim aryo wat ngo FM? Hello. Hello. Yes, Wango FM. Eh, man Alphonse tye ki Benjamin. Alphonse tye ni? Atye maber. Apwoyo lok ki ladit Rwot kacel ki ladit uh, wat mon. Acalo mot ma mega maber kabisa bot Rwot. Mm. Kare opwoyo, opwoyo tutwal. Tye kacel ki muzee wat mon. Kare. Opu wajolo. Gin ma an alego dong ki bot wan mon en aye gugo na weng ci oketo album wek wan jo ma gin bene oromo wilo ki ka mo ma oromo wilo kare ki wa ngo ci waketo radio wa bedo wa winyo ne. Kakare. En neno. Wapwoyo pwoyo ladit. Wek dong wan ka oketo radio wa ngo wan oketo wilo ki kunu wan wabedo winyo ne mot mere ki paco. Wapwoyo wapwoyo ladit. Ber Lubanga ogwokwu. Ok, lawiny apwoyo. Lawiny radio, uh, cim tye madwong tutwal, ye wek agam cim me agikki. Wango FM. Hello? Yes, Wango FM. Man Fidele. Fidel apwoyo winyo dwoni. Apwoyo ba wutye. Wan otye lok ki ladit uh, Rwot kacel ki ladit Rwot. Atye ka waco mere manok ni apwoyo muzee me kelo lok acholi pien wan jo matino wan pe wangeyo lok acholi kit anaka bedo kwede ya. Ki dok bene apwoyo omera eni-ni ma obedo ka curo kor mujee me kwanyo mujee ki piny kany me cwalo mujee laa i state kuca weko muni bene pud wa col bene watye kit ma watye kwede ki jami mapol. Wan opwoyo ojolo tutwal. Ki an apwoyo bene mere gire gin mo marac pe wun wumedde wunu ki tute wan wamakke mere gire ka mo ci dok Wapwoyo. ka ma yub tye iye. Wapwoyo wajolo wajolo wajolo. Aya. Ok, lawiny radio, ah, cim tye madwong tutwal pe abibedo ki kare man me gamo cimo weng pi cawa. Ngeyo radio tiyo ki cawa matek Eh, tutwal. eh, yes. Ladit, ah, Rwot Casimiro ye wek apwoyi dok odoco. Kakare. Ki dok ajoli tyen me aryo. Kakare. Angeyo itye ki lok acel aryo me waco iye bot luwiny radio ma nongo pud peya waloro program ma ka megwa. Kakare. Yes. An apwoyo matek tutwal, apwoyo ah, minwa, min Samuel ma koni dong tye ka tingo cinge ni en dong eye ni kiruk war tyene kit me telo paco ento kare malac tutwal. Eh. Kacel ki latinwa Ojegele Wa ma lawor dano tye i peko i kare me lweny obedo ka miyo pwony mapat pat weko wi dano po i kome tutwal. Oye wek bene apwo latinwa Dominic Akena. Pi jo ma pe ngeyo Dominic Akena, Akena ocwalo Patong Primary ma oweko Patong Primary oloyo i wer ki i lobo Uganda kulu kun en oketo cwinye ka ogoyo gin ma kilwongo ni xylophone. Oketo cwinye ka en aye oloyo ki i lobo Uganda kulu. Amito apwoye matek tutwal. En ma ineno watye kany-ni, watye pi en. Ci apwoyo matek twatwal wonwa wat mon.